Okay na. Go! Nice one. Good. Get it, boy. Wala pa. Wala pa. Okay, wala pa. Good ah. Hold lang. Okay, wala pa. Go! Ayan. Okay na yung Rono. Salamat lang. Boy, list. Go! Buwa ka. Boy, buwa ka na. Ano na ba pinal? Pinal. Dressing position na. Dressing position. Nice to meet naman eh. Ano yung decision? Pin na rin. Win. Winner na. Dressing position na rin. Win. Winner. Go! Dapat boy. Kaya mo yan. Boy. Winner. Pangalan niya? Rohan.